Mais Montaigu est frappé comme moi, et des mêmes fonctions. Il ne devrait pas être bien difficile à début comme de rester en pleine. On vous sait tous les deux des hommes d'honneur. Quel grand dommage, une aussi longue brouille. Mais monseigneur, quelle est votre réponse à ma requête? Depuis que vous répétez que mon enfant est encore étrangère à la vie du monde, elle n'a pas franchi le cap de ses 14 ans. Laissons encore 2 étés se raccordir dans leur gloire, avant de décider quel est mieux pour le mariage. De plus jeunes qu'elles sont d'heureuses mères déjà. Mais si vite fanée, c'est une mère trop jeune. La terre a englouti tous mes espoirs. Sauf elle. Donc j'attends qu'elle ait fini bien. Mais faites-lui la cour, noble Paris, gagnez son cœur. Ma volonté se plie à son assentiment. Et si elle dit oui, c'est à son choix, car ma voix consentante et heureuse. Selon le visage, j'en ferai une fête ce soir, et j'y convie bon nombre d'invités que des amis. Soyez-en un de plus. Vous êtes parmi eux les très bienvenus. Pour ma pauvre demeure, attendez-vous à voir passer sur terre les étoiles et briller le ciel sombre. Toutes les joies que ressentent les jeunes hommes avec de sève, quand vient le sémillant avril sur les talons de ce boiteux, l'hiver, oui, c'est délice. Vous le éprouverez ce soir chez moi, parmi les jeunes femmes aux fleurs. Écoutez-les, et toutes, regardez-les, et choisissez d'aimer la plus digne d'amour. Car, mieux connue, ma fille dans leur nom pourrait compter sans faire votre compte. Alors venez. Et toi, Miro, va clopinant dans la belle Vérone. Me trouver ces personnes dans les noms. Vois, sont écrits ici. Tout à leur bon plaisir et mon logis, dis-leur. Et ma bienvenue. Me trouver ceux dont les noms sont écrits ici? Il est écrit que le cordonnier doit servir de son aune, et le tailleur de son tire-pied, et du pinceau le pêcheur, et le peintre de ses filets. Mais moi, on m'envoie trouver les personnes dont le nom est écrit ici, et je ne sais même pas quelle personne a écrit les noms qui sont écrits ici. Ce qu'il faut que je trouve, c'est un savant. Va, mon ami. Un feu éteint un autre feu. Une douleur est amoindrie de nos nouvelles souffrances. Tourne jusqu'à la tige. Et tu iras mieux en tournant vers le bord. Une peine désespérée, guérie dans les langueurs d'un désespoir autre. Un texte qu'on regarde de nos yeux. Et le premier parlera de sa force maligne. La feuille du plantain est souveraine pour ça. Pourquoi, s'il te plaît? Pour les jambes cassées. Diable, Roméo! Es-tu fou? Non pas fou, mais mieux ligoté qu'un fou. Gardez-en vos un cachot, bouclez sans nourriture, fouettez, tourmentez. Bien le bonjour, mon brave. Ah, Dieu vous le rende, monsieur. Ne seriez-vous pas libre par hasard? Oh oui, mon destin dans mon infortune. Et oh, c'est totalement bien répondu. Mais est-ce que vous pourriez lire ce qu'on vous met sous les yeux? Oui, ma foi, si j'en sais la langue ou l'alphabet. Ah, voilà qui est honnêtement répondu. Que le ciel vous ait en sa joie. Attends, reste, mon ami, je sais lire. Le seigneur Martineau, son épouse et ses filles. Le comte Anselme et ses charmantes sœurs. La noble dame, veuve de Vitruvio. Le seigneur Placentio et ses jolies nièces. Mercutio et son frère Valentin. Mon oncle Capulet, sa femme et ses filles. Ma belle nièce Rosaline, avec Livia,
le seigneur Valentio et son cousin Tybalt, Lucio et la turbulente Helena. Une belle assemblée. Où faudrait-il qu'ils aillent? Là-haut. Où ça, là-haut? Dans la maison. Quelle maison? Ah, celle de mon maître. C'est vrai que j'aurais dû te demander tout de suite qui était ton maître. Ah, maintenant que vous me le demandez, je puis vous le dire. C'est le grand, le beau, le richissime Capulet. Et à moins que vous soyez de la maison des Montaigu. Venez siffler un verre avec nous. Ah, le ciel vous est en sa joie. À ce festin traditionnel des Capulets, soupe la belle Rosaline, que tu aimes tant. Et le beau Stéphane se verra. Vas-y, et ta regarde, sans préjugés. Compare son visage et certain que je te dirai. Je peux te faire voir un corbeau dans ton signe. Si la dévote religion de mes regards admet pareille fausseté, alors que mes larmes deviennent flammes, et que mes yeux, si souvent noyés sans qu'ils meurent, clairement hérétiques, soient brûlés pour m'avoir tant menti. Une femme plus belle que mon amour? Mais le soleil qui contemple tout n'a jamais vu son égal depuis l'aube de l'univers. Bah, tu l'as trouvée belle pour l'avoir un jour trouvée seule. Et à elle seule posée dans la balance de tes deux yeux. Mais cet objet de ton amour, sur ces plateaux d'argent, confronte-le à telle ou telle des jeunes femmes que je te montrerai ce soir, brillante dans la fête. Et tu estimeras tout juste précisément ce que tu croyais le meilleur. J'irai, mais non pour voir ce que tu dis. Je veux me délecter des charmes de la mer. La veille de ce grand jour de la Saint-Pierre, elle va avoir 14 ans. Oh, elle les aura par la Sainte Vierge. Je n'oublierai jamais, je l'avais sevrée tout juste ce jour-là, parmi tous les autres jours de l'année. J'étais assise au soleil, sous la muraille du grand pigeonnier. J'avais mis de l'absinthe sur mon tétin. Et vous, madame et monseigneur, étiez partis à Menton. Oh, il fallait la voir, la coquine. Quand elle eut goûté l'absinthe sur mon tétin et trouvé que c'était trop amer, la voir se mettre en colère et qui rabrouait le téton. Et depuis lors, Sainte-Croix. 11 ans ont passé. Elle savait déjà, à 3 ans à peine, se fourrer partout. La preuve, c'est que
La veille, elle s'était blessée au front. Et mon mari, le saint homme, Dieu et son âme, il aimait la plaisanterie, la releva et lui dit: alors, petite Juliette, c'est sur la figure que tu tombes? Tu tomberas sur le dos quand tu auras plus d'esprit. Pas vrai, petite Julie? Et elle, qui s'arrête, la friponne, tout nette de pleurer, qui fait: ah, oui. Dieu sait, je vivre 1000 ans que je m'en souviendrai toujours. Elle s'arrête nette de pleurer, elle fait: ah, oui. Arrête-toi, je te prie, nourrice. Bien, bien, j'ai fini. Dieu te garde dans sa sainte âme, toi qui fus le plus beau bébé que j'ai jamais eu à nourrir. Ah, si je pouvais vivre assez longtemps pour te voir mariée, tous mes vœux seraient exaucés. Vierge Marie, c'est justement de mariage dont je voulais parler. Dis-moi, mon enfant, Juliette, te sens-tu quelques inclinations pour le mariage? C'est un honneur auquel je ne rêve pas. Un honneur? Si je n'étais pas ta seule nourrice, j'aurais dit que tu as vu la sagesse avec le lait. Eh bien, il faut y songer. De plus jeunes que toi, dames fort estimées ici à Vérone, sont des mères déjà. Et si je ne me trompe, j'ai vu la faute à peu près à cet âge. Vous êtes encore qui... Mais en bref, le valeureux Paris vous voudrez pour femme. Oh, madame, c'est un homme, il est fait au moule. Tout l'été de Vérone n'offre pas de fleurs comparables. Oui, c'est une fleur, une vraie fleur. Qu'en dites-vous? Pourriez-vous aimer ce seigneur? Ce soir, vous le verrez à notre fête. Lisez le livre de son visage et les délices que la beauté y trace de sa plume. Observez de ses traits l'harmonieux mariage avec elle. Naturel, il se prédit. Et bien sûr, ce qui est obscur dans ce beau volume, observez-le dans les marges. Que sont ses yeux? Ce précieux livre d'amour, cet amant sans relire encore, n'ont besoin pour leur perfection que d'être ouverts. Or, comme le poisson est heureux du fleuve, sache qu'il est glorieux pour la beauté visible. D'être un homme de beauté caché. Pour beaucoup, le volume qui tient dans ces fermes d'or, une histoire dorée, en partage la gloire. Et vous aussi, vous aurez ce qu'il a. Et en le possédant, vous ne serez pas diminué. Diminuer? Les femmes des hommes, elles en augmenteraient plutôt. Le comte t'attend, Juliette. Je vais aller, si voir un petit à la nuit, sans que mes regards ne le percent plus fort que vous me permettrez à l'arc qui les lance.
Faut-il leur dire ce préambule ou pousser de l'avant sans cérémonie? C'est démodé tout ce bavardage. Pour notre entrée, nous n'arborons pas de Cupidon, les yeux bandés d'une écharpe, portant l'arc des Tartares, de bois peint, ni de prologue su par cœur, Et débité d'une voix mourante sous la protection du souffleur. qui nous mesure à l'homme qui leur plaira. Nous danserons quelques mesures et partirons. Passez-moi une torche. La cabriole ne me dit rien. Et sombre comme je suis, je veux porter la lumière. Mais non, tendre Roméo, tu danseras. Non, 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 croyez-moi. Vous avez les souliers de balle, les ailes au talon. Moi, j'ai du plomb dans l'aile. Je suis rivé au sol. Tu es amoureux. Je ne puis bouger. Prends les ailes des roses et lance-toi plus haut comme le pont vulgaire. Je ressens trop les lancements de ces atteintes pour m'élancer sur ces ailes légères et bondir que je suis de malheur. Je ne puis bondir plus haut que leur morne tristesse. Je meurs sous l'accablant fardeau de mon amour. C'est plutôt lui qui porterait ton fardeau. Si tu mourrais en lui, il se serait serré trop fort. Chose si tendre. L'amour, une chose tendre. C'est un dardeur trop pénétrant, brutal, fougueux. S'il est dur avec toi, sois-le aussi avec lui. Perce l'amour qui te perce, Roméo. Possède-le. Moi, qu'on me donne un masque pour y fourrer mon visage. Un masque pour le masque. Peu me choque un œil curieux, comment te le dire. Voici les gros sourcils qui rougiront pour moi. Allons, frappons, entrons. Laissez-toi entrer. Que chacun se remette à ses jambes. Réponds-moi, cette torche.